တရားချစ်ခင်သူတော်စင်အပေါင်းတို့၊ တရယ် ရှင်သီဝလီမထေရ်မြတ်ကြီးကဲ့သို့ ဘုန်းကံကြီးမားလတ်လာဘပေါများကြပါစေခြင်းအကျိုးငှာ၎င်း၊ ရောင်းပန်းဝယ်ပန်းလှ၍ စီးပွားဥစ္စာရတနာများ တနေ့တခြားတည်ရလာကဲ့သို့ တိုးပွားနိုင်ကြပါစေခြင်းအကျိုးငှာ၎င်း၊ ရှိသန်သမှုအာရုံပြုလို့ မေတ္တာကရုဏာရှေးထားကာဖြင့် ရှင်သီဝလီဂါထာတော်၊ ဂုဏ်တော်ကွင်းခြားဂါထာတော်၊ မေတ္တာပို့ဂါထာတော်များကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ရှင်သီဝလီဂါထာတော်များကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးပါမယ်။ Sīvalissa mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāvīro ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalī nāma therena mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo manto sukhāvahaṃ. Sīvalissa mahānāmaṃ indā devā sabrahmakā, manussā puriso itthi mahālābhaṃ bhavissati. Sīvalissa mahālābhaṃ nānādeti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ deti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇaṃ dantaṃ sukhaṃ kitti nāmayaṃ bhave bhave, dvārugghe devadītā sabbakoṭaṃ vinassantu. Sīvalissa mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalissa mahāthero mama sīse ṭhapetvāna, mantitena jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalissa mahāthero devamanussapūjito, so raho paccayādīnaṃ mahālābhaṃ karotu me. Sādhu, sādhu, sādhu ပါဘုရား။ ရှင်သီဝလီဂါထာတော်များကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပြီးသည့်နောက်မှာ ဂုဏ်တော်ကွင်းခြားပါဠိတော်များကို ဆက်လက်ပြီးတော့ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ So bhagavā itipi arahaṃ arahaṃ vata so bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi arahaṃ. So bhagavā itipi sammāsambuddho sammāsambuddho vata so bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro so bhagavā itipi sammāsambuddho. So bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi, vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno. So bhagavā itipi sugato sugato vata so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi, sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro so bhagavā itipi sugato. So bhagavā itipi lokavidū lokavidū vata so bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi, lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro so bhagavā itipi lokavidū. So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi anuttaro purisadammasārathi vata so bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi, anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Saddhammo vajirapaṅkaro, so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. So bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Saddhammo vajirapaṅkaro, so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ. So bhagavā itipi buddho buddho vata so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ sirasā namāmi. Saddhammo vajirapaṅkaro, so bhagavā itipi buddho. So bhagavā itipi bhagavā bhagavā vata so bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapaṅkaro, so bhagavā itipi bhagavā. So bhagavā itipi lokavidū lokavidū vata so bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi. Lokaviduṃ sirasā namāmi. Bhismākāyo vajirapaṅkaro, so bhagavā itipi lokavidū. So bhagavā itipi sugato sugato vata so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapaṅkaro, so bhagavā itipi sugato. So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi anuttaro purisadammasārathi vata so bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Saddhammo vajirapaṅkaro, so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. So bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapaṅkaro, so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno. So bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Saddhammo vajirapaṅkaro, so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ. So bhagavā itipi sammāsambuddho sammāsambuddho vata so bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapaṅkaro, so bhagavā itipi sammāsambuddho. So bhagavā itipi buddho buddho vata so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapaṅkaro, so bhagavā itipi buddho. So bhagavā itipi arahaṃ arahaṃ vata so bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapaṅkaro, so bhagavā itipi arahaṃ. So bhagavā itipi bhagavā bhagavā vata so bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapaṅkaro, so bhagavā itipi bhagavā. ဂုဏ်တော်ခွန်ချပါဠိတော်များပြီး၏။ သာဓု သာဓု သာဓုပါဘုရား။ ဂုဏ်တော်ခွန်ချပါဠိတော်များကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပြီးသည့်နောက်မှာ မေတ္တာပို့ဂါထာတော်ကို ဆက်လက်ပြီးတော့ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo လုံးစုံသော ဘေးဥပဒ်ရောဂါ အန္တရာယ်ဟူသမျှအပေါင်းတို့သည် vivajjantu ရှောင်လွှဲပျောက်ပျက်ကြပါစေကုန်။ Soko ca သောကတရားသည်၎င်း၊ rogo ca ကနာရောဂါသည်၎င်း၊ vinassatu ပျောက်ပျက်ပါစေ။ Antarāyo အန္တရာယ်ဟူသမျှအပေါင်းတို့သည် mā bhavantu မကျမရောက်ကြပါစေကုန်နှင့်။ Sukhī sukhitā ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ဘေးရန်ကွာ၍ ဝမ်းသာတကွ ချမ်းသာခြင်းရှိကြကုန်သည်ဖြစ်၍၊ dīghāyuko ဒီဃာယုဂ တရားတန်ကို ကျော်လွှားနိုင်ကြကုန်သည် bhava bhavantu ကောင်းစွာမသွေ ဖြစ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓုပါဘုရား။